O 28 settembre del 43 si tignettero i russi e gesummini fuori i barconi Mater Dei. Uomini, femmine, vecchi, guaglione che sapevano la storia malamente e guaglione che non sapevano niente, sapettero stesso quello che avevano fatto. Napoli non ti scordare. Napoli alleata, coesione cunata, che si è organizzata e fine riente poi si è armata, perciò non va scordata, memoria rinfrescata, Napoli partigiana, nazista liberata. Ma qua chitarra e mandolina. O 28 settembre del 43, po' Vommero e Posillipo, per Fontanelle o Ponte a Sanità l'accompagnamento faceva la mitraglia e o scugnizzo cantava «Iate venne, fatienta!» Che ognuno, iate venne, strillava, correva, sparava e moriva. Moreva senza sapere, la libertà. Libertà, senza discorso, comizi e bandiere. Bisogna libertà da pecora e da lupo, bisogna libertà e l'uomo che non si era avvelenato ancora con una montagna di parole. Semplicemente libertà. Napoli non ti scordare. Napoli resistente, Napoli a casa nostra e non l'essere lasciata mai gennare in capuzza. Decidette meglio accisa che essere deportata, eppure pa memoria sua storia un po' scordata. O 28 settembre del 43 o popolo napolitano combatteva per cancellare cent'anni Lazzaruna e Lazzarunata, Franceschiella e Franceschiellata, Vermicella, Tarantella, Pullicinella e Colombrina, festa, forca e farina e tutte sti cazzate che l'avevano inguaiata. O 28 settembre del 43 o popolo napolitano combatteva e moriva per scrivere rinta storia finalmente 4 pagine tutte con lo stesso nome. Dignità. Napoli, non ti scordare.